Wah, saya hopo buruni raja nami. Saya hurang minar hidabuhim di bagasan sebulano. Imadah amang siadopan. Dungudur hita pataru boru ni opu hinaposan di bulan nong salpui. Huingot masa torbang do boru nai dohot boruta si boru indapati. Dia dang roh aku do nai do rohamia lina. Alai, pos maroham. Rona marokap ni buruta. Isi mahuroai ali amang. Isi mana naing rokap ni borutai. Pos marohaminang. Ai, Arion, Romai manobot tita. Nunga ya di arbisot tuau di bulan nong salpui. Isi mahuro ali amang. Takas mapabua. Digi menang. Iya na tapai maun ima lai oppu suri managam. Nanaing mangalak buruta bai paromaina dua anakna ima bereta namar kuar sitar des pangahua. Namar peribet do nasida. Terbegido berita nama dumado lai oppu suri managam. Bulat do haumana. Jelaradat do dorbiana diadaran. Nunga adong pos ni rohata. Sinok jala sonang mangolu ni buruta di hutana haduan. Data madonian jolo sukunota boruta. Atik nalomo dorohana tusi. Wih dainang. Adiga peda putar rokak buruta. Mulo say julu sukunod do. Liling mana liling. So adong barita siap pardongan onna. Atik na adong sinita ni rohana. On mahuratik kina. Ikok kita masuk marihuni bana. Oras mandiraja saling berdua. Raja na terberita, songoni nang suri pada mulia. Oras matutu di haroro nilai oppu suri managam. Na terberita jala maduma. Hudul mahita. Asa dengkan masih tari para kata. Dia mabaliga puli. Tugo tani si margala-gala. Dia maberita nauli. Pabua damang masak kebebe. Ima ada tutu raja nami. Berita nila pedang marsaru bulung bira. Berita haulion ni si boru idapati nunga sahar rodi dia. Ia tung marokap tu berem si tardas pangahua. Ia tung uli roham raja nami. Gabi mahita jala martua. Nauli mana ni dok munai layap pusori managam. Nunga pitu lilikku. Pawalu jugiaku. Nunga uli ni piku. Adok kamu pangaluan ni burukku. Seboy may mana ubat ni rohamuna. Sikak ni ibotokku nahinan. Pos roham raja nami. Muliate. Sada du berem boru buah baju. Sada du berem bawa. Nanaing gabe helam. Itu nian. Pajayan ni borum dosa luhut na pinukan ni botom. Deba me pai husiang tu berem boru. Sude pinupala ni botom nahinan. Pasahatom mai. Tu borum raja nami. Ima da tutua pusori managam. Hori mai hot ditodon. Ata taom masih ngoton. Ima tutu nauli raja nami. Marhehe nauli majolo au. Lao makubasi pudu saut si ulahonota. Sah rodi titini ari ujuk si ulahonota. Horas ma, horas. Horas marajang, horas. Wadang dona di rohamu boru hasian. Ima hurwa turpuksi jalomu. Ah besi dohonoku daina. Ai soboy be amar sidalian.
tung adong pesinolo ni Roha, so adong rakyat ni badan. Pinay mas sudah tahun, bulan, dang marhaujungan. Dang terjuarhon pandok ni bagian, unang taronggal sakap ni damang do dainang. Pasabam maroham, ang giat masonang ngolum tujuluan ni Arion. Pos dorohaku, dang sia-siahonon ni anak ni naborumi husugot. Nunga dititi beari, parborhat ni dainang. Paulak maroham, asareta di paradatan. Puntang maburat, masay torang, sabor ginon ribu lobita, tukso adong donahurang, manorotor mahita, masay ribu, sabor ginon manorotor mahita, ikor lubud do marsirang, jalang matang at titikang mahali, burhat lamut aling manatadingon, dison mahami, margalan mahon, jalang matang at titikang mahali, burhat lamut aling manatadingon, ahulongan. Dison maang pasong pusi holhi, rabdo tahi na holongan, nasa lengon, horas mahita dan marsirang, datu coloanon, dohot on di marsi gonggongan, daon mana daon. Tangion maawale todi, ay namarsirang na mahami, sogot manogoti, molot tuleleng sto pajupang, arap doon dong aki, mardomu madi bulatula, manasi maloloki. Bene di dia biru biak karong ano. Dalam holo mari surat tarida. Bah, yang ngagira dulu kami so terdas. Nunga kidan, liling mama saro. Narong ko naking persaulian dapat nami. Lalak maron ng jolo. Bah, sama dia museroi.
Pasarang masih babuan hita diak ke persaulian. Na adong nakin halak ro siapapun ini nasida. Dileo kami minum tuak, badileo nakikapi kakasilas ni roa. Bairo, pada utang muna do ibat tong, arhilala dah bah. Bos roham. Arong do pena neng ro tajalo sudi. Bana dilihat doa ti, tajaloi. Alai rohat mata parroati. Ido, tasap-sap sudi. Ayak kasih gora keping do Parmedan, do Jakarta. Halo, bah, nari sudah mau ngape? Beta hamu tuh basilit tuan. Adong di Siro per Jakarta. Sinak kilingat do. Daong dah bah, na asing do. Mangalang jagal do hita di si. Bagian na do si umisi di si. Beta mah, beta. Beta. Tebatibu. Inang siadopan. Buasa saya songon namurhing bohim hasian na lagu. Dia mas sumarsak roha. Sobinoto ke ulamu di sadaan. Gumodang 2 hari sudah dinaso baliamu. Dinaso pinahamu. Weda inang siadopan na lagu. Yang gogo ni balian dohot pinahan diadaran. Nunga hippal itu bahul-bahulmu. Alai mulu adong tabani siban nalas rohata. Ido nata persita.
Atau syadya dohamu sadarion. Borngin na bagas asa mulak. Bereng mainang. Ala dohot au nakin manipang horbo di ulaon amanipiwan om majabarhu. Ala dohot au mamuributuha ni om majabarhu. Ala dohot dua mangaloppa jagalna om majabarhu. Ala dong nakin akka pangarat toro omma persituak siani. Sebagian na inang hutaluhon nakin marjuji dohot dongan. Batung pelabas maroham. Saya dong do sikat ni sogot haluan. Bah, ay hurip po doho anak ni Raja ni Selaon. HP, Japur do HP. Peh, balias maparsalut jabar ni Japur. Ay susada perhubasa kita doa mata si Pioan. Alay tungla doho manehe itu si. Hola mange majagal. Boru ni Raja doa udah. Dakya di parsauliot damang si songoni. Rap.ham. Asa di dai nang matang kini. Hehe mahamu asa ringka kita makatai. Haru ruwa na masaw. Ubasoni lungun na tangis muni. Uy nak permain. Dang tatangihon auda amo. Baritay na roa di pangalahon ni anakmu. Naisay marcuji. Takas mahuboto pangalahonay. Aladong dihatahon salut pembahenan na. Napataruhon sangap mudo sangap ni damang dainang. Nung hubigi na ilan. Siya nakadongan sa huta. Alay. Boha mabaeno. Si bisangon di bala. Jale ikut duhumon ala ni pangalahonay. Namambay marlea goar ni da upum sahat upu persedan. Dang namangoroy sangap mo awamong. Alay luas hamu majulo ang mulak tu bagas ni damang. Saling numango jujura anakmu. Siyan akka pangalahonan na hurangi. Nauli may nang. Asa di tao ni ba na pakoron ni pangalahonay? Alay. Sutong lupa dahi nang mula mo situ bagason. Olo mo, di pa tudo mahamubon na. Marhite manomo pao siyan bagas ni damang. Nauli man ni dok minang. Pasahatamu tabi do harus ni rohaku. Purazai upu saling gampu do tuinata teh. Nauliamo.
ngon na lungom med di muna inang. Ena somulat do piamata. Ima damang, nasay mangarsay ro aku. Saya lalap 2 tahun di pertuahan. Si pata malas diturusum merjuji do hotak kadongan na. Nungar ko lam jamut tau minang. Alana saya jojo nuai ngulak perbabu do par Jakarta. Mebuan akan ada bu. Ima dah, marhua mana sidate? Oh lo mai rade bahkan anang pasong jok tugu. Na de bara lo pa bagas sododo ni hauma do na pa bulak-bulak tano. Tugu monas do? Ima nian. Pato udo hamu. Patuk masih di kolai hamu. Asik kamu itu. Molo hurang malo iba, bajari hamu. Inang. Dang di begamu nong ditinggal lu si bori dapati. Perhalang ulu nih. Alani hisap ni tu jagal. Do akasi leo-leo ni pangarato. Perjuji musik. Ati narap do na sida halaki nuang merjuji. Nunga hubegei da ito. Au pe, molo huboto songop pangalahon si Terdas pangalahon ni Lemon, iko kutinggal hon. Be. Ay nong di sodoho HP ha sian. Ahani mo, sa sitong na majolo hatahon namang siya rupan. Jora doho na marjuji i? Lo buru ni raja nabi. Jora piau. Molo minum tuak, dak koray ho. Alay molo pala mabalabal sa hatu jabu, dang boy dah. Lo inang. Onak ni tulu galas pe. Deng lu wisya ni. Unang sa hisap pemajalo uang siya nakahalak naro. Lo inang. Hulo ipe sudena di dok ni. Atong beta ma. Betu dia kita. Batu jabuta, nasolita daho be jabuta. Be. Ay hurip punong jebutao. Oto nyamat taon niyan. Tadaro pe pakorhon ni tuaki ate. Di pentas do pe hita noaeng. Hatop beta. Gabita. Cerdas. Ulu among. Maju, memang maju di sini. Didok na tua do.
na team roha di ulona. Hasusado ujung na di jolona. Nunga team rohaku na selauno. Memedu dua usia parulan na uli song pangalahon di opungmu na hinan. Hati amoki team ma ujung na tuho. Lembagas haruguramu. Sudi nama satu hitahun nanaha. Masalah dia udui. Nasai launon. Hurang dua umur hula-hula meradok tulangmu naga besi matuam. Duk petu rohaku marparu maitu paribamu. Asa hutopo nasida. Hurang dosanga puatu nasida. Dumaru minum. Pamoto aku nian. Ho mana mangulai mambai sangat tutulang ni. Alai. Sono mana masa. Au do nasala among. Pelias mai yang gotung damang do nasala. Yang go opungmu opusari matano dangahinan. Na terberita dui namora jele mertua. Namora goar hasangapu dui di solma manusia. Tudus ni raza urat ni uhum. Namora urat di hosa. Para siasi do opungmu nahinan. Mengurupi akan agale di permuduan. Mertua do ibana di ujung di guluna. Agak pehola merpahuku sias di botong. Gurang do manikribana. Saha rodina dina pataro tu diana. Gurang tutuna dari lulu. Marningok pabahenan na nauli tu akadongan namai. Didok hala peo terdas namora. Dak terpatu do situ pumu. Gumudang pena kubaipel arta. Dak tartianau tu honan namora. Alana dak yang wasidong aku. Nasai launon tukuri pudo hahurangan ni di opungmu. Alasai neang mengurupi. Si bata dang mulak singirna. Yang gua tuh ho. Tohodok pararta alai dak tardok namora songono pung Setta mijuamu. Edang alanina dong artana ubah didok ibana namora. terdes toho doi anaha alai mulubui mangurut ho sadidongan nasian arta pinapungnai ido bai didok namora molholan arta na pinapungunai ido adong alai dangulu mangurut hosa sai mai didok pararta terdes Ulo among. adong nahurang di lalawham di ngulung Dang adong be among. alai buasa tuk sunguni pabahenamu paliahud diri Jora maau among. jorate saunari hatahom ma mana hurang diho Nunga hira siswada saluhutna nadongi. Mulo somulak do paromemu among. so tung dalamu pabuas surimas mului molo dung mulak paromain Dimulanay among. Sanga do marpalias paliarang au tu paromemu among. Alay saunari. Jaladung hutangihon siya zaromi among. Nunga hutadda be hasalak. si songono mana so jadi patu paun molo merburu ni tulang de terdes sirang merburu tulang tong duiku pajupang di paradato tulangi hodok sialani naso tu papaula huburu ni tulang nauk sikop jadi parsino duk ngiba atong madi sakapi roha mamang Hupit tama ulak ni roham among. Asabor hati ta mangalap paromemu. Huhut manopoti sude. Salak kutuda tulang. nauli mayan ha horbo manulus mulak kubarana takke marurung mulak matusok kirna
Alai berberita madamak tu parumain. Ia sini rohami huhu patu botohon. Na Roma hita doho udurat tamanomu parmula ni nasida parumain. Nauli among. Upasaha matuho. Homitan niupung na hupeu jala naso keado pe hupahe. Siala dang dosa ngapu tu pungmu merhite pabayanan. Om masih mata goreng si pitu rupa huru gorung ni namora. Tadda siganu pari ikum manodangi mahotu akadongamu merhite pangurupion. Pahehe roha dohot ngulu. Om matali-tali padang ursa siya bonak surta. Tadda ni gorak na mangulu, padimu ngulu dohot mangudut hosa. Sai tarjakut daging do tod di maun sude among. Atong mulubuti hehe madamang. Jala huwas mangudut sakap si parehono tak. Beta mamang. Budogol, ay surat siya ni sinonimu surat hinak kining. Unak po lagu sipon, suarong halak mabigi. Bagaimana yan? Siya namang baru terdes do suraton. Dang tolak be huroy bana tininggal huni na burin dapati. Jaha ma jo budogol, jaha. Homa maja. Nah, Homa. sopo to maja? Ayaw pisuwo to, bereng made. SU, su, RA, ra, tambah T, surat. Ibu hidup. Ima homa maja. Ayo dang boy, alay hera-hera boy do waktu ay sini surato digil. Maka guru ada, dugul. Roa naso tertaun ni amang buru be, muru bersede-sede seliling di zona buru. Na buru beratong do sonya di. Ulu do say home. Me mulus pibe si julu ne peule so di vereng. Say do pa amang buri do roa rohana. Alay digil. Di foto horo benar ditedikun na buru amang burui. Daw. Alay ulu marai alana so beri si tu rani. Si tulan doy kon Si ya. orang naima. Nasi foto horo. Foto horo nalahulan na marjuji do amang burui. Si pata tengking mulut tu cebu. Ulu musi mangana na jegel yak na marpesta. Musi saya di Jaloyoto amang buru tonak kehepengnya anak ratu muluro mulit tu tata. Be, te bumi. Si mau nian dia mete buni songoni muli boto pungen non bitur muruk tuh. Ala ni itu nar aku bener suguro hani naburi jela rotu so. Ilo te. Geri te sol majepurut di ora yupung do mapasi soni te. Aduh di nonangi hamuna dua. Lusi, Homa mangelu si. Homa. Homa. jangan buru aduk surat. Sini mang buru. Dia tuh son. Lama nane tuh balian. Ulu na buru. Ulu na buru. Tabe madihamu inang siadopan nauli lagu. Tungpe di mulana peninggal honom mudiau, mabenjut rohakku jala marsak.
Alai lam huatu si masude pambainami, balos ni pambainakku narwa. Upo-hupok ni tolong, tutuk-tutukko ni terdiang. Nahacit do HP na telusian perjujian. Tergari do baju-baju, dohot ulos si bunian. Yang gopoda ni damang, dohot si azaron ni dainang. Tiur ari lau tujuma, bot ari mulak sian balian. Jupangau ma dolok-dolok, hudul maau maradian. Disipi asa huingot si podaun ni dainang. Taduk ni lobu si lepe. Molomonang marjuji, sude madok lae. Taduk ni lobu si lepe. Molo talu marjuji, sude mamursikbe. Dang tarpasura-surai, dang tarpasari-sari. Ai sipata do monang 20 rupiah, binani uang setali. Sai niagam perhunian, hapedo pergadongan. Niagam persaulian, hapedo hamagoan. Gir-gir tangan madedik, muluadong silian lean. Bakko manehene diulaun, nasomar bahona. Makuling ma pior-pior, di atas ni padang malau. Hutau dopak kuling, nasa udan na madabu. Hupadopak pe, tuho inang siadupan, ang giat marsiulak roham mamereng au. Pinultakon gabiri, panobur ni pora-pora, nirapikon adaliman, sian tano dairi, marbalokon tano akola. Yang go ajar binahemon, padapol may tutang gurung, pangalut tuadora, tarsongon tukot ni perdala doi si paulak o saloja. Anju maau ale inang siadupan. Nunga hujalobe pangazarion sian ho, doot poda nauli sian damang persinuan. Di bagasan mingguon, Roma hami udur mangalap dainang laho mulak. Tabe sianau tardas pangahuan. Apus madirham buru hasian. Siala pabenan yamang mon nasai laon. Sujulu huzukku karedion ni roham. Alai maninggur huelusi hatan yamang burum. Opus suri managam. Pala diaida inang. Hedangol salilingon. Saya mesya rohaku among persinuan, do dipanggil ini dainang pangit tubuh. Ya tung nong marhamu ba pehelam, songon hinatahon na, engget mesa sitong na. Ima tutu boru hasian, si hikit ma pinar salenggam, saya terpariak hitam matu nadu menggan. Engget matitu ini. Oras marazay, inang na moray, do tamu inang na binalos. Horas matu horas. Horas matulang, natulang, indah, Among inong dokon. among, inong. Horas. Juga mahita. Iya haroronami razanami. Jumulu mahami manopoti haurangan nami na selaunon. Lumu bimay di haurangan ni helam na hurang dinggani. Nung adiago hisap na ibana na selaunon. Nagirgir manehenehe. Durpa dia kasih leon. Mersaulihon na soniula ni hodok na. Perjujion na. Dohot na say pangalubian dituak. Mabasiga pikiran na. Magege huli-huli na. Ima tu. Nunga takasi di hatau para memu tu hami. Alai
Molotung sohusungguli pe hamu di haroro ni paromamu tu bagas namion saliling na 2 bulanon. Naung di hatahod do naung dosro hamu na di si. Ido tutura zanami. Asa ida dalam mengajar helamon. Asa jolu ditadda dirina. Helani raza na sangap. Nunga di palea sangapom mura zanami. Siala pangalahonai. Gimana tutu? Hamu pe bere naung gabe hela. Dada hula guarhu na terlikli bidan ni pangalahum nai. Bagas doi di hamu saama. Sa oppu sahat 20% di hamu. Tohore itulang. Among. Nunga bagas hasalaki. Mangarotahi sangat muna. Songoni nang dihami sa ama sa upu. Ang giat ma unang manarui sa halani opu. Siala pangalahoki. Muba maau 7 luanon. Opeana ha. Dok mahatam tu paromain. Elit mana sida. Roa winang siadopan. Patakason panol solyokku na sailaon. Songon nang jumolo 2 tahun. Di bagasan surat tu dainang. Luluanom masih tidangin di topotu. Nunga hupak kilalahon haurangaki. Napatoru sangakmu. Sangap nida tulang. Dohot dainang si walosonon. Songoni nang damang persinuan. Mangobili masahalani. Dainang pangitu. Dohot opu parsadani. Sai unang be adong sian pinoparna. Namar pangalaho japurut 7 luanon. Nunga takas behu bege hatami aliamang syadopan. 05. Singiki ema pinar salenggan. Terpare ama tuna duminggan. Matutu. Bah. Beta hamu mak. Rohana sida madi siapung. Madapoti mana sida. Wah tong. Beta mah beta. Beta. Puasa maila winang siapan. Gua masuk maila iba. Saya herajol mane baru hamu ida. Tohore hasian na laguna ni dokmi. Nunga na ibaru be rohaku. Alai lambagas doholong ni rohaku tuho. Siala pangajariommu duau. Boy gabe songonon. Ah, dia ma pangajar yokku. Sol-sol ni rohaku do naro salelengon. Polo tadi koko do damang si balosoni. Ima dah. Dang hola nau na semol sol bagi. Dot do damang semol soli bagina. Di paturus tua sangapon ni dopung. Naung redem. Sian damang saat rodiau. Di sima di tarias sudamang. Panol solion nai. Gabilungum marohaku. Marningot naung rotak ubahen. Sangap ni dopung. Alani pangalahokku. Alaniau magabero arsak niamongi. Dang alani hasian. Balik sama korhot tunadeng gado pambayanammi. Nunga diape ondamang tuau. Ugasan homitan ni dopung. Ima si mata gudangon. Do tali-tali surta badang ursaon. Urupi maau dainang siadopan. Togu au. Ujunang terrobung di perdalan aku. Pos maroham hasian. Nunga dapet tube hasapian ni holokku. Haholongi mau do denggan. Tadana tutudo holong mitu au. Wah haul maju au dah. Satu kipe. Ah, beta mak. Gudang jelma. Haul madah. Ah, dangola ah. Eta ma eta. Beta mah.